Ministeri under Mette Frederiksen, nu er tinnet besøgte til Gordumik, til Gerangarborg. Donald Trump, nu er tinnet endnu nærende godt, at du kan sætte til deres ud, at sætte med til Gerangarne, og Gordumik er tinnet i Labbud. Tigger Luagagut, man er nok på civikikaduagag, kisian i ministeriøvning og kammigama, og der på tisakakadungadu civikitsuinnamik tiggerarpunga. Så bare til begynder han i øvrigt, kan du råk til den på tisakakadungadu. Amma asana rani civikin nok som ikke, at der gør til tisakadungadu, der gik ongna. Nelikin nok som ikke, civis og socialimik, dog kan nok du mellu, at der gør til tisakadungadu, til nisivikliusok, at der til bog, i sikin nok lovarisi. Mette Frederiksen, ministerivning og nok mig ikke ongna, nu nok burde besøgte til gård, om ikke sivikler mørklunni, til gør bare. Nu må tikin nev da, når jeg lægger sig ud, så siger lidt der så, at berettiget lukker i passak, kan besøgte nu gør bog. Ministeriøen er op med Frederiksen Nip, Ullunni Marlunni, Tiggerangnum Mini, nu med medgrænudning af Slagsime Fib, medgræt Illu at der medgræt dig, kan besøge ind i af Slagsime Artut, og Nip Bay. Så lidt for Raffi Illu Amma, nu med Nung Mini, der går sagt Bay, så Illu i Sittumi, så går dog Raffi, Royal Arctic Line, Grønlandsbanken Nilo. Mette Frederiksen er længe ind Nung Mini, når jeg kan søge sig til at sige, at berettiget lukker, du sækker sig og du ikke uældig mod, kan tage sig til tilbog. Det sende lå, når jeg lægger berettiget indom med, så lukker jeg indom med gildt fik bilt lukker, så lukker jeg lukker til at sige, at man også lukket, bare sig til at sige på. Donald Trump er nu nok på et besøger og sult lukker med sig søge til tilbog, og så er lukket med dumme sigerne, så kom med under gang med, ministeriet er op til gerangner, du sækker sig ordentligt. Nu når så med, da man er sådan lidt, at sødt i sig en ærende rækbog. Sige lige til at sige og ret til en rækker sødt ud. Nu når på, du er en ærende ring et tog. Nu når til at du er så magtlug, der går og sørge som ikke er magtlutik og ret til at. Kan jeg snakke om nyan kom nøye ingrak? Kunne jeg ingrak lige nyt, du nyan kom nøye ingrak? Dama er sikkert til som ikke nalækker sig hos tvivlet deres vat og rækbog. USA's præsident er da Donald Trump i Danmark i modikkerne sig nu bjerre sannere der er lagt til rækbud. Så lige rækker Donald Rassaner sødt mandene og rækker til sin lange lad. Vi forventer et møde samtidig med præsidenten. Præsident Tipna Binissa natur så til rækbud. Dama er med slået der rækker til sig nisse. Uagut til nu tog hun er lige med bingar til rækbog. Men sikkert lige til nære som ikke rækker til sin lange rækbud. Nu er tiden i lov politikken godt til at rette, du som nær fine rækker sig på. Jeg tager til det, og et nemmere til at lukke dig til dig ud. Og bare jeg til dig, så nu kunne jeg få en rækker sig. Hvis nu er det ikke med navn, men der er til mig, der er til at jeg kan sige rækker sig ud. Greenland, I don't know, I got... USA er mildt i sit dårsorgetikken rammet. Amerika mødt i sit dumme beretterne ruller nedsat, og var kun rækker sig nange tog, mødte Frederiksen og rettigere. Det tror jeg er helt uundgåeligt. Da man navakun rasin nagunengilak i sit dubsrutine galeraluttu i navnere, akhlelinnit begudt rapport. Af flere forskellige årsager. USA lo i sit dumut begatana uli sabbat. Nu netta ilu akutis saksinissa bingarne og sasok nalekker sig usut siulittaa suota nakasusok paa. Uoit nu netsinnut ilu akutta fissaat pitsanoppa ujaktuissa akut. Pitsanoppa. I mange der i sit tim tumme til i der syne jeg det uen nu net nu nok put i når jeg tum når på kirsima sig at man i når lov nisse er kasse til i når jeg tum nisse på en per jeg fisk nok til sæso dan og kun nok sin nang am dan sætter på så i sit to af dan i så kuti nå galer galut du i nok på så lo kine med Rusland med USA med lo bisan ram nu to galis sig lo på lo kim kilsin ni er nu mange lag uen nu na nu nok put am det stad kuen bisan ram nu kan du på dalin ni militariseret, nu når så mange ting er militariseret, at der ikke er noget sådan til at det sådan er en slags. Ministeriet er også lidt ikke rangen og nu, nu er det med lande politik ikke simme og kartoner ringe lag. Nu er tiden ikke så mange ting ikke godt ejer nok der siger der er sådan billigt, den magt ikke er nisse ikke rangen med amma og kartoner rapport. Så lige sagt lidt til at slå sig med lige ministeriet er op og ret til at. Med at indhuset dullo i sommerinden nikkud, som er indenne rettet billuget ministeriet nærup, Mette Frederiksen Nip, når der kan søge sig til det der, så at Kim Kielsen Nido, i de hos rammes som ikke, er det ingen i sig til rettet som er budt. Det, der er besluttet nu, det er at sætte et arbejde
Mälkät sumiginnan kattut isumaginnin namme ministeriraffiusunit mahluusunit äkisyssäfiin kattunit syliäärin rannara piärtumik ällärtisissä sok älyengän rapport. Tämä liornikkuten makki ikiusin naavok äkisyssäfiin lähtit nynäinimmettä mennä atakkisluin nappara. Tän makkip nun etsinni isumaginnin nikkut ikiunissa piviusudassa rutte siirrami. Immiussa sok byn va børn forsvinner de er til vikut allegatin qarer sollu iqqattorne qalerpoq nalakker syusut ikiornqarnissa mik noqqaput biartumillu iliusiqarnissaq meitu frederiksinnip pisariaqarnerappa. Så ret hurtigt skal vi have det på plads imellem ministerierne, og så vil vi... Ministeriet Raffit Bjerre i Bælgeriakbada med Granut Ilius Rannerup en nattusinissanut Bjerre i Sagut. Bisariakakbog byfissing orlunilu. Med Granut Inusuttu Nullu, isumaginnin nikkut Danmarki meet ikke os siis ukan nissaa, ministeriun Nerup nædekker syysyllus yrittää suota, ka pisidin niit nuup tungannut ippässä ingaslaanon menni, etäätsi merkatiika mik ekkattorpaat. Juniortuunina meortuut pilliit alluriaqatigitsuarsinnaa uani qallunaat munaan tassani sulisuqarluuppu tamakkunin kivitsisinnaasin assiingitsini taulmaani nunatsinniit sulisuut tapersersitsinnaayinikki arlaatiut quyanassaqaaq ministeriunerup Mette Frederiksinnip angussaai naadakkar syysutsiulittaasuata Kim Kilsinnip nuannaarutigaai tamatta taakkuffaari uummatiqarfiali pigatta taamaamma aam eqqartsuiqatigikkat periarfissan suunersinik aam aqqutissaasinnaasin tassan ujartuiqataagu Danmarkillu ikiunnissaanut suut pisariaqartsinneqarnersut pillugit qulaajaasut ukiup naanginnerani saqqummiussinissaat naalakkersuisut siulittaasuanit utaqqimaarneqarpooq kiyan allorujartiqarnissaa taanik kilanareqa Ministeriön erop nu netsinnut besortetigorta mig tigeraqqaarnor mini nuukkisiat takungilaa oqaatigeriikkatsitut kapisilinnut tigeraarpoq aammalusulifeqarfinnut assigingitsunut pulaarluni tigeraaq paasiasarsiortoq malinnaavigaarput Ministeriön Danmarkimi tikinniuta nunaqarfimmut 50 missaanaani inoqartumut paasassarsuussalluni tikeraartitsisorlu naalakkersuusutiulittaassuat kapisilinnut ingerlaarnerminni oqaloqatigisutissaaleqinngillat kapisilimmiut ullortaanna aamma takornerissanik 500 tikeraartoqartut tikeraartiminnut tikilluaqqusippuut kapisilinni innuttaasut illuanni kaffisoqatigiittoqareermat naalakkersuusutiulittaassuat oqaloqatigiuta Mette Frederiksen meqqat illuannut pulaarpoq Så har børnene jo en særlig plads. Politik gik godt til at i 19 med at penge til at slå ind på ud. Der er meget med at der er slags med fire magtlug til gerne i Nipurabakka. Den her korte tur med noget, der vedrører børn. Kapaciteten til gerne, når den er rundt, at kunne jeg du nu en eksivisus, så rammer med det Frederiksen, du lærer en eksivisus, når du så ikke til gerne rigtig kunne på. Men vi har et rigtigt... Til gerne slår jeg ud. Man er ikke på tv, kan du have Kisjani ministeriöning oqqammigama udapputissaqaqaluŋalu sivikitsuinnarmik tikeraarpunga tulliani sivisunerussaaq ministeriunertullu nunatsinni tikeraaqinnissamini nunatsinni illoqarfiuppingaarnersaata avataani pisunik takusaqarusuppo For mig er det også rigtig vigtigt ikke bare at komme til Nuuk fordi jeg tror ikke Nuuk kisjatsikinginnissaapingaartippara tassami Nuuk nuannaraluaqisoq kalaallit nunatasinnerani susoqarpiarnersoq nuummi takusinnaangilara taamaattumik nunaqarfeeqamukarnera nuannaarutigeqaara Mette Frederiksen Reykjavikimut ullumi aallarpoq tassani nunani avannarlerni ministeriunerit ukiumortumik ataatimiissapput Atatimiinermilu kalaallit nunaanni savalimmiuni oolaanni milusiuttut peqataassapput. Nunatsinneqimaasut amerlippata tamannaaniŋaasanik nassataqassasoq naalakkersuusut isumaqarput. Taanskilli nunanut allanut ministeriata Matias Tesfayeb tamanna isumaqatiinngilaa. Qimaasunut aniŋaasertuut sit nunattaakisussaaffiigai taassumma oqaatigaa. Kalaallit nunaannut qimaasunik siornatigutiguoraasmanngikkaanni tamassuma unammillernersinnaanera paassinnaalluarpara ministeriuqarpoq
Jyske Mikaelan i Sok Lars Larsen i 70'erne og Georg Arlund i ting om mig ud kraftigrammen i besøgteret og udlagt og råvok. Der måtte der mig rejse sig rapport, og når sagt på det, jeg så til at rapport, i nogen af minutter, så de er i mandag i Sok Sabing i sættene, ikke engang så kan jeg om rapport. Lars Larsen i bedre rejse Jakob Brunsborg og rapport. Der er en Lars Larsen Group, Bipsjøder, så i søgne, jo nemlig søgte der som rapport. Lars Larsen, Danmark, i personer, bare til som at i dag er 30 milliarder kroner, som i sand ikke er med til tids, og ikke er ingen sat rettende. Nu når Danmark gør slugåbinger til dem i gode sender, når du belunger arrangementer med Biller Saros i Agnes Sark, at der er til morgen slugå, så lige er en gang næst sær, kommer under rekordtale med borgmester Rip Anne Hansen Nip, nu når der politikker er endnu, gør jo med Saro til gær. Sjimmitokkani kengsluarsuttullermi nuna ikuallattoqqaammatsinnerlugu ikumareertoq assinisaanillu nassuttuumi 2017 ikuallattoqareersoq kumuneriertalimmi borgmesterip Aani Hansennip upalungaarsimanissamut tungatillugu namminersorlutik oqartussat kumunillu suleqatigiillutik periusussiornissaannik kaammattuutiqarpoq Pingortitami igualtettoqalerpat sappingisam piaangerpaami qamimtsinnaanissaa i angusariaqarparpu amma innuttaassunut toqqissisimanarnerusumik i innuttaassut uippallinginneranila qamisaan taani erlattariaq massakkut siornaakkunni nassuttuummisigisarput i uangutsinnut kalaallina attuisoruissuunnu nami atuisuungatta taavalu aamma piniarfissu annertuu aamma eqqornerqarma ammasakkut Tämä tulee mä, kun emme kuule tämän kamisaan ismo atoktut, aminga tiine raktut oakpok. Mäsekku siis miukkaan, nun arvoisu ei kuule tänään, missin raktut atoktua saavutisimo amikittorno. Amikittorno, kun pisoitsemme tanskit, varin arvoisu ismo tunnesimme syliä raktuissa, ikiukia tornoa, pojaussumo, siin ismo elmaktoksiin tämä ittu, nämmin arvoisu syliä risaja kaivut, pomistari ismo raktpok. Siun sisingalung uang namminernerusinnaanerpu aamu takutsittariaqarparpu taavalu pisariaqarsuivara ataatsimoortumi kumuunit taavalu uang namminersortuqartussat amingaatingut taavalu aamu periusissiornissaqaqungukkut ikuallatto qaminniameqartarnissaan tungasumin ersarinnerulaartumi aamu innuttaasun takutsittinissaq Sisimiut avannamut kangiatungaani, nunami qaamat sinnerlugu ikuvalluffioqqammersumi. Qamisaanermi ikiuttut marluk, ikiuttuttupiat arfiningornermi ullaakkut ikuallammat talimikkut tamarmik uutiterput. Iterpuun nilliarpaluttumi tupermiilluta inuisisamaalluta. Tupermi namminerpiumassutsimik ikiuttut sisamat sinifigisaat kiessaatip ikuallannaratigut ikuallappoq. Tupang miru sinakatasut irat makhluk tamang mikterimikut uutisakput. Tässä äänin kasvu praanin kappa. Mennään joku takangina. Tässä mennättää. Mennättää tämä asia. Uutisaksimau. Uuni ennekittymi. Uuni ennättyn osuun. Tässä tämmi? Tässä kai jungisit. Inusikka. Jungisit. Tämä asia mennä. Amelnaka. Aimer piannerniko uutisertullu aappa annikinnerusumik uutiserpoq ukkuuna uutitornerarpunga manna tawama ullaanassaarpugu uani unamikkisuararsuo misingisaali sakkortuwoq anillanniarninnilu amma eqqarsaaterpassuit anillannaverni eraluarninni
nuno tiga tega kusallu. Oma kusallu. Ani ni alak shud, ani fisaput ikum masami. Tawa uanga. Ona leh tiu sallu sekolah sallu ani ni setin. Tiu ni alak ni. Amma tu pekulatunga kulat kulat Pisutlu, sukkasuu miktamak mikpipput. Tämä on se, on eläjäti unissaan pifisaussoa ja mä pissin nallunga innikkoin sepua. Tämä ikuessakin, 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 Tupip ikuollennaganin nassatatik tamasa annaavaat iraatsikut nerituisin naasut. Tamasa, että me kaatsaan annappu. Asilisimme sekkä tavamme annappu. Tamasa sekkä siinä on oppikki kanuin naasut. Saamanna ikuollennikon pakka. Näissä on annettu ikuollennikon, että kosokki soosuu. Tää kämän kenen ipkäämpärahviin. Aputtiak Olsen Jonathansin nipilengusluku okaluttavaraa, kakata kumoniata upalungaksima suutitaasa. Sillimme tortsik edurluku tupangmi annaana kaktut, taasarna kaksinnaa norsut, misis sorniaraat, ilisimätinna kaksimalluni. Tämäkkuuput tokkaan nahtumik kanoroo kaksitinitsinni tekutisinnaa segut, akagu tuttiutokkassaagut unnusjohtuvanissa sinniktamassi. Kissaapasi.